Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah kita semua berkumpul saat ini di tempat ini. Tiada lain yang mengumpulkan kita ini karena adalah kita semua diberi oleh Allah Ta'ala anugerah, yaitu cinta kepada orang soleh. Dengan cinta itu kita berkumpul di sini. Tadi mohon maaf apabila mungkin ulun itu bahasa Banjar saya itu. Jadi dari awal tadi merasakan gitu tidak beda rasa di kampung halaman. Tapi ketika Habib tadi memberikan tausiah bahasa Jawa, nah baru ulun sadar bahwa ulun berada di Jawa. Nah, jadi mohon maaf apabila ada dalam kata-kata ini bahasa Banjarnya. Sekedar mengabulkan hajat daripada tadi yang menyampaikan minta sedikit daripada riwayat hidup daripada guru sekumpul. Beliau itu dilahirkan pada tahun 1942 di masa penjajahan Jepang. Jadi kelainan di waktu beliau lahir itu ialah ketika beliau dilahirkan itu, setelah dilahirkan itu, beliau tidak ada yang masuk di dalam mulut beliau kecuali daripada liur lidah, daripada lidah seorang orang soleh. Jadi ulun teringat kelahiran beliau itu seperti yang mana di dalam kitab Sahih Bukhari itu, awwalu man wulida fil Islam Abdullah ibnu Zubair. Jadi orang yang pertama kali dilahirkan ketika Islam itu disampaikan oleh baginda kita Nabi Muhammad SAW adalah Abdullah bin Zubair. Lalu apa? Ketika dilahirkan itu tidak ada yang masuk ke dalam mulutnya itu kecuali adalah liur lidah daripada Rasulullah SAW. Jadi di sini ada kelain bagaimana mutabaah dari semenjak lahir, bagaimana sahabat itu tabarrukus sahabah bi atharin nabi. Jadi sahabat-sahabat itu mengambil keberkahan daripada bekas-bekas Nabi SAW. Itu adalah kelainan ketika beliau dilahirkan. Beliau dilahirkan di dalam keluarga yang sangat miskin, fakir. Jadi menurut cerita beliau itu sekitar hampir 7 tahun dalam satu hari satu malam itu hanya makan 1 bungkus nasi dibagi orang berempat. Jadi orang tua beliau berdua dan beliau sama saudara beliau seorang perempuan. Itu selama 7 tahun. Jadi selama beliau dalam keadaan fakir dan miskin itu bukan berarti beliau tidak menuntut ilmu. Jadi selalu di dalam menuntut ilmu. Mulai dari di madrasah atau pondok. Setelah itu selesai di pondok itu selama 2 tahun berturut-turut siang dan malam selalu menuntut ilmu. Kemudian diminta untuk mengajar. Di pondok yang beliau pernah belajar itu, jadi nasihat daripada orang tua beliau itu ialah setiap bulannya beliau mendapatkan honor daripada mengajar itu. Setelah malamnya itu beliau berjalan kepada murid-murid beliau yang beliau berikan pelajaran itu, yang mana orang yang tidak mampu, semua apa yang dapat dari honor mengajar itu dibagikan kepada
murid-murid beliau yang tidak mampu. Jadi dalam keadaan miskin pun sudah diajarkan oleh orang tuanya untuk supaya pemurah. Jadi di masa beliau mulai belajar itu, sebelum-sebelumnya itu dibimbing oleh orang tua beliau. Di antaranya jangan sampai mempunyai utang. Karena orang yang mempunyai utang itu sama dengan mengatakan Allah Ta'ala itu tidak adil baginya. Dan sama dengan dia itu tidak bersifat qanaah, tidak sabar. Jadi beliau itu ditanya oleh orang tua beliau, apakah engkau menjamin umurmu lebih panjang lagi kalau kamu berani punya utang? Sehingga beliau tidak berani berutang. Jadi awalnya itu beliau bercerita di masa mudanya itu datang teman daripada orang tua beliau itu ke rumah beliau. Sementara orang tua beliau masih di luar. Kemudian masuklah. Kemudian orang tamu tadi dibikinkan kopi. Datang orang tua beliau, setelah pulang tamu tadi, orang tua beliau itu menanyakan kepada ibunya beliau, ibu daripada guru sekumpul, dari mana ini mendapatkan kopi dan gula? Ya, jawabannya dengan cara mengutang sama tetangga. Nah, semenjak itulah ayah beliau itu menasihati, lain kali jangan sampai terhutang. Orang yang terhutang itu sama dengan mengatakan Allah Ta'ala itu tidak adil, sehingga dia tidak bersifat qanaah, dan seperti dia itu masih mempunyai umur yang panjang, sedangkan umur semuanya adalah di tangan Allah Ta'ala. Nah, itu sebagian daripada pelajaran daripada orang tua beliau. Di masa belajar itu, selain daripada orang tua beliau itu, yang membimbing adalah paman beliau sendiri. Itu secara ilmu zahirnya paman beliau selalu membimbing. Kemudian setelah tahun 64 atau 65 itu beliau mendapatkan musibah, dikatakan orang. Setelah beliau mengajar membuka majelis taklim, beliau masih berumur kisaran 23 tahun. Membuka majelis, jamaahnya ini banyak bertambah, hari-hari bertambah. Ada orang yang dengki, itu sehingga ceritanya itu panjang, beliau itu dikatakan sesat, mempunyai ilmu yang sesat. Nah, dari situlah hikmatnya itu, ketika sesat itu beliau tidak di rumah, cuma hanya di musola, ada satu kamar. Disitulah dalam cuman beberapa bulan beliau menghafal Al-Quran, alhamdulillah selesai. Dan kemudian setelah itu beliau dibawa ke Bangil, Jawa Timur. Di situ ketemu dengan almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Syaroni Abdan. Jadi Tuan Guru Muhammad Syaroni Abdan ini, beliau itu aslinya orang Martapura, cuma tidak menginginkan suatu jabatan ketika di Martapura sehingga hijrah ke Bangil. Orangnya suka khomul, suka tersembunyi. Padahal beliau umur 25 ketika di Makkahul Mukarramah Masjidil Haram itu sudah diberi izin untuk mengajar. Guru beliau yang paling mendalam itu ialah Sayyid Amin Qutwi di tahun sekitar 930-an. Nah, ini guru Bangil inilah hijrah dari Martapura ke Bangil, di sini berteman dengan Sayyid Kiai Hamid Pasuruan, kemudian dengan Habib Ja'far bin Syaikhon dan lain-lainnya. Nah, disinilah dengan guru Bangil ini, guru sekumpul itu dibimbing. Sampai sekitar dari tahun 65 sampai guru Bangil wafat tahun 88.
Segala sesuatunya itu selalu lapor dengan guru bangil. Mau kawin, mau bikin rumah, ketika tamat membaca kitab, gantinya kitab apa, semua di dalam bimbingan guru bangil. Bahkan ada satu kalimat yang mana itu apa? Ghain, apakah itu ghaibi? Apakah ghain dengan huruf ghain apa dengan aibi? Jadi maknanya itu bisa dua-duanya. Dalam satu huruf itu yang meragukan, ini bisa menjadi huruf ain, aibi, bisa menjadi huruf ghain, ghaibi. Itu beliau mengirim surat ke guru bangil. Jawaban guru bangil dengan ain. Aibi itu masataraka. Di dalam Qamus Munjid dijawab oleh guru bangil masataraka, yang mendinding, menghijab engkau dengan Rasulullah itu situ hatta yazula ghaibi, bukan ain, ghaibi. Yang ghaib itu artinya masataraka, yang mendinding kamu dengan Rasulullah SAW. Hatta yazula ghaibi. Nah itu satu huruf pun beliau minta pendapatnya, petunjuknya dari guru beliau. Sehingga hatta sedikit pun seperti beliau berpindah dari keraton. Jadi sekitar beliau itu dilahirkan semasa kecilnya itu di keraton tahun 89-90. Nah disitulah sebelumnya itu lapor dengan guru bangil untuk pindah ke Sekumpul. Jadi Sekumpul itu setelah tahun 90-an. Nah, semenjak lahirnya itu di keraton. Nah, jadi selama masa hidup guru bangil itu beliau dipimpin oleh guru bangil, sehingga di akhir hayat guru bangil itu berkata dengan beliau itu dengan bahasa Banjar itu genah jaka, artinya itu mantap jaka, artinya tamakun tamkin aja kah. Nah disitulah akhir hayat daripada guru bangil. Nah setelah guru bangil inilah kemasyhuran beliau itu bertambah terus. Kemana beliau berjalan itu orang kampung itu datang mengaji. Sekalipun seperti Kalimantan Timur, Kalimantan Tengah, kemana beliau berjalan disinilah letaknya ayat Al-Quran wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Di mana beliau berada itu memberikan keberkahan. Jadi setelah beliau pulang, tempat orang-orang yang beliau datangi itu orangnya berdatangan mengaji. Ada yang sebulan sekali, ada yang seminggu sekali. Nah itu. Kemudian itu guru beliau. Guru bangil itu ketika beliau haji di masa bujangnya tahun 69 masih pakai kapal laut, itu mengirim surat kepada Sayyid Amin Qutbi. Isi suratnya itu, surat dari guru bangil itu dibawakan oleh guru Sekumpul kepada Sayyid Amin Qutbi, isinya ialah minta bimbingkan guru Sekumpul. Sehingga sekalipun di waktu yang singkat di masa berhaji dulu karena pakai kapal laut itu berbulan-bulan. Jadi disitulah ketika di Mekah itu Sayyid Amin Qutbi membimbing beliau. Kemudian beliau bertemu dengan yang lain-lainnya seperti Syekh Hasan Masyad. Nah di sini di tahun 69 ketika beliau haji pertama itu Syekh Hasan Masyad itu sudah membaca, melihat keadaan guru Sekumpul itu, sehingga beliau itu ketika membuka majlis itu tidak mau membuka majlis pengajiannya itu kecuali guru Sekumpul itu hadir. Nah itu Syekh Hasan Masyad ketemu dengan Syekh Habib Hasan Far'a, Abdul Qadir Arbar dan lain-lainnya, Syekh Zakarabillah, Syekh Abdullah Dardum. Itu ketika di Mekah. Kemudian ketika beliau di keraton itu tadi kebetulan ngobrol-ngobrol, yang sering datang ialah Habib Husin bin Muhammad bin Husin Al-Aidarus, Habib Ahmad Tempel Jogja. Itu yang sering Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mukhdar Bondowoso.
Jadi Habib Ahmad Tempel itu ketika datang ke Martapura itu kedua tempat saja. Ke tempat rumah Guru Sukumpul atau ke rumah paman beliau. Jadi Habib Ahmad Tempel itu ngomong, saya tidak berjalan ke satu tempat kecuali orang itu yang pandai bersyukur. Jadi ketika di Martapura itu hanya ke tempat Guru Sukumpul dan paman beliau Guru Seman Mulia. Jadi dua itu aja, tidak jalan ke tempat lain. Nah, kalau Habib Husin bin Muhammad bin Husin Al-Aidarus itu karena ketika di tahun 65 itu ketika Abah Guru Sukumpul itu ke Surabaya, itu Habib Muhammad bin Husin itu memanggil anak beliau yang namanya Habib Husin tadi, ya Husin, Zaini ini anakku, kamu Zaini adalah saudaramu, tapi dia kakakmu karena dia alim. Kata Habib Muhammad bin Husin ini buta matanya, tapi bukan buta hatinya. Nah itu, jadi hubungan beliau itu sudah semenjak masih di keraton masih muda itu sudah terhubung dengan orang-orang soleh. Dengan Habib Ahmad di Semarang itu ketika beliau ke Martapura, ini kutub cilik dia dibilang. Sehingga di antara seluruh guru-guruan yang datang itu bersalaman, itu ada di antara satu guru itu tidak mau salaman, tidak mau mencium, dipaksa sama Habib Ahmad, cium katanya ini. Ini kutub cilik katanya. Itu di kisaran tahun 70 berapa. Nah itu jadi tanda-tanda kebesaran beliau itu sudah dibaca oleh orang-orang soleh. Ketika beliau ketemu dengan Guru Bangil itu, Guru Bangil itu berkata, saya tidak pernah ketemu orang yang masih muda seperti Guru Zaini ini yang tidak punya dosa. Di tahun 70-an itu Guru Bangil itu sudah ngomong bahwa Zaini akan menjadi orang besar. Itu sudah disampaikan Guru Bangil dengan kebetulan dengan orang tua ulun sendiri. Itu tahun 70 itu. Bahkan ada satu Habib yang majzub itu mengatakan nanti makamnya Guru Sukumpul ini, Guru Zaini ini makamnya lebih besar daripada makamnya Kiai Hamid Pasuruan. Itu ketika di Bangil tahun 70-an. Nah itu. Dan ternyata setelah wafatnya apa yang sampean semua lihat itulah keadaannya. Ya itu diantara riwayat hidup beliau. Cuman mungkin yang perlu kita teladani adalah akhlaknya. Karena Rasulullah itu yang dipuji oleh Allah Ta'ala akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Beliau itu orang yang sangat berbakti kepada orang tuanya. Sehingga orang tua beliau itu berkata, sebutannya kalau bahasa Banjar itu anang. Nang. Dari ujung kuku di kaki sampai di rambut di kepala itu tidak mempunyai dosa. Itu perkataan dari orang tua beliau. Nah itu kepada beliau. Kemudian bagaimana beliau dibimbing gurunya itu. Beliau orang yang sangat-sangat memuliakan gurunya dan sangat taat. Jadi ketika dibimbing Guru Bangil itu khalwat mengikuti bagaimana Rasulullah SAW yakhlu bi ghari Hira 40 hari 40 malam. Beliau dibimbing Guru Bangil itu ketika Guru Bangil keluar tidak berduaan itu dikunci di dalam kamar sama Guru Bangil. Ketika beliau sampai 40 hari 40 malam, ketika beliau pulang ke Martapura, kemudian melaksanakan lagi mengikuti bagaimana Rasulullah yakhlu bi ghari Hira, beliau berduaan dengan paman beliau yang namanya Guru Seman itu, yakhlu khalwatnya itu tidurnya hanya 2 hari, hanya 2 jam dalam sehari semalaman, makannya kebetulan di bulan puasa, buka puasanya 1 biji pisang, sahurnya cuma 2. Lainnya itu beribadah,
berjamaah, sembahyang sholat Jumat, dan terbanyak adalah membaca kitab Ihya Ulumuddin. Jadi di dalam masa waktu 40 hari 40 malam itu tamat membaca kitab Ihya Ulumuddin 4 juz. Jadi di antara perkataan beliau, kalau kita tidak bisa mengikuti Imam Ghazali itu mengarang kitab Ihya Ulumuddin, satu riwayat itu hanya dalam 1 bulan, ada juga yang mengatakan 2 bulan. Setidaknya kata beliau itu kita membacanya, sekalipun baca aja terus. Artinya kita tidak bisa mengarang seperti Imam Ghazali dalam waktu yang singkat. Artinya sebagaimana Imam Ghazali bisa mengarang dalam waktu singkat, kita setidaknya membaca. Kadal ihya Qur'anan, kata para habaib. Man lam yaqra'il ihya fala lahu haya. Nah itu halnya. Lalu bagaimana selain daripada akhlak beliau mengikuti akan perangainya, akhlaknya Rasulullah SAW, ialah maafnya. Bagaimana beliau memaafkan orang-orang yang membenci dan orang yang memusuhi. Karena setiap orang soleh itu pasti ada orang yang tidak senang, pasti ada orang yang memusuhi, pasti ada orang yang membenci. Walan tara mi waliyin ghayra muntasirin bihi wala min aduwin ghayra munqasimi. Itu memang sunnah Rasul. Setiap orang yang mengikuti Rasulullah pasti ada orang yang membenci. Tapi beliau apa? Orang yang membenci itu justru membalasnya dengan berbuat baik. Orang ketika mengatakan, sebagian ulama itu haram katanya ketika maulid ini memakai nih apa itu kalau Banjar terbang. Itu apa, ngirim surat. Jadi ngirim surat cara dengan dalilnya begini tidak boleh pakai itu. Jawab beliau apa? Suratnya itu dibalas. Isinya apa? Bukan jawaban dalil-dalil membolehkan, tidak. Isinya apa? Duit isinya. Nah itu. Jadi orang yang mengeritik justru dibalas dengan berbuat baik. Nah ini. Jadi belum lagi bagaimana tadi itu sifat pemaafnya. Jadi pandangan beliau itu bagaimana dengan orang yang membenci dan memusuhi itu, pandangan beliau itu ialah kepada Allah Ta'ala, bahwa orang ini adalah hamba Allah Ta'ala juga. Orang ini adalah umatnya Nabi Muhammad SAW juga. Tapi ini kasihan, ditakdirkan oleh Allah Ta'ala menjadi orang yang celaka, orang yang membenci akan orang soleh. Nah itu pandangan beliau. Sehingga beliau malah kasihan. Jadi pernah beliau itu di tengah majelisnya itu mengatakan dengan orang yang membenci beliau itu bahwa itu orang adalah gurunya. Jadi waktu itu di sekumpul itu agak heboh nih. Ini orang perbuatannya tidak pantas. Tapi guru sekumpul itu menganggap orang ini adalah gurunya. Akhirnya terjawab ketika membaca kitab Ihya Ulumuddin itu, di situ isinya ialah sebagaimana petunjuk daripada guru beliau, ketika orang yang membenci dan orang memusuhi itu, itulah yang guru yang sebenar-benarnya. Ketika orang membenci dan memusuhi itu, memaki-maki, menyebut segala keaiban, itulah yang kita cari supaya Allah Ta'ala membersihkan kita daripada segala keaiban diri kita. Idza aradallahu bi 'abdin khairan wassarahu bi uyubi nafsihi. Kalau Allah Ta'ala menghendaki seorang hamba itu dengan kebaikan, maka ia akan dibukakan aib dirinya sehingga bisa untuk sadar diri dan bertaubat. Nah itu pandangan beliau. Jadi itu cukup lama, mungkin bertahun-tahun. Nah setelah ada di pengajian itu, ketika baca kitab Ihya itu, nah baru mengerti. Nah itu bagaimana akhlak beliau terhadap orang yang membenci dan orang yang memusuhi. Ketika beliau di waktu bersamaan dengan seseorang
ulama itu dalam majelisnya, yang satu beliau di hari Ahad setelah asar, yang ini juga hari Ahad setelah asar, ini berkata, ini menyaingi, bahasa banyak tahu, hasut gitu. Beliau enggak menjawab apa-apa, berhenti sudah, enggak ada balasan gitu, enggak ada. Jadi udah stop pengajiannya setelah habis asar hari Ahad, gitu aja, tidak ada balasan apa. Nah itu sebagian daripada akhlak beliau, bagaimana pemaafnya dan pengampunnya. Yang kedua, akhlaknya ialah sebagaimana orang soleh itu adalah pemurah. Jadi jirannya, tetangganya, keluarganya, bahkan keluarganya yang tidak peduli dengan beliau pun tetap beliau beri nafkahi. Kemudian yang orang-orang yang bertugas di musholla Ar-Raudhah itu, bahkan ketika beliau cuci darah, semua orang yang cuci darah ketika ada satu waktu, satu hari itu dibayarkan semuanya. Karena peduli sesama orang yang sakit, sekalipun orang itu bukan agama Islam. Nah itu bukti kepedulian beliau, sehingga mempunyai harta rizki yang dititipkan oleh Allah Ta'ala, menyalurkannya itu kepada orang yang sesama sakit. Belum lagi beliau itu berkorban membeli mesin cuci, separuhnya itu 50-50 dengan pemerintah Kabupaten Banjar, sehingga beliau berkata, setiap ada ulama dan habaib yang cuci darah digratiskan. Itu. Jadi beliau itu, ini berapa harganya, berapa miliar mesin cuci darah itu. Beliau 50%, pemerintah kabupaten 50% biaya beli daripada mesin cuci itu. Nah itu. Sehingga beliau itu bisa berkata sama bupati saat itu, gratiskan setiap ulama dan habaib yang cuci darah. Nah itu yang terakhir, bagaimana beliau peduli terhadap istri-istri daripada guru beliau, yang mana sebelumnya itu setiap bulan ya sekitar 5 juta, kadang 10 juta. Nah di akhir hayat beliau itu yaitu sejumlah 50 juta. Ada sekitar 12 orang. Jadi 12 orang kali 50 itu 600 juta. Dan di akhir hayat beliau itu jualah beliau minta bagikan, ini sekian miliar, ini amal jariah beliau, ini amal jariah orang tua beliau, ayah beliau nyebut orang tua itu ayah, Haji Abdul Ghani, dan ibu beliau Hajjah Masliyah. Ini sekian, tolong dibagikan untuk masjid, musolla, pondok atau madrasah atau TK Al-Quran. Semuanya itu dibagikan. Nah itu adalah menjelang akhir hayat beliau, sehingga ketika beliau wafat itu tidak ada lagi harta yang diwaris. Karena untuk anak dan istri dan saudara itu sudah diberi. Ini untuk anak dan ini untuk istri sudah diberi. Kemudian ada keluarga dan kemanakan diberi. Nah itu zahirnya yang bisa dilihat. Lalu batinnya, hati beliau gimana? Beliau itu setiap segala sesuatu itu jangan lupa bahwa itu adalah datangnya daripada Rasulullah SAW. Kata sahibul maulid, la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Jadi setiap yang ma'ruf, yang diridhai Allah Ta'ala, itu semuanya adalah datangnya daripada Rasulullah SAW. Wa kulluhum min rasulillah multamisun warfam minal bahri aw rashbam minad diyami. Jadi ketika beliau berhadiah atau bersedekah itu, kalimat yang keluar daripada beliau itu apa? Ini punyamu. Bukan beliau yang merasa memberi. Jadi ini punyamu, ini punya hakmu kepada si A, si B. Jadi beliau itu hanya merasakan seperti titipan, ini punya si A, si B, si C.
sudah dibagikan. Dan kebaikan itu semuanya itu beliau kembali wa ismuhu qasimun min a'zamil qisami. Jadi di antara nama Rasulullah itu Qasim, yang tukang bagi. Yang tukang bagikan rizki. Itu pandangan beliau. Jadi pandangan beliau itu selalu tidak lupa ketika itu akhlaknya, akhlak yang terpuji itu adalah dari Rasulullah SAW. Sehingga beliau pernah ngobrol sama seorang Habib min awliya as-solihin. Itu diantara kalimat beliau, Rasulullah tetap ada pun. Rasulullah tetap wujud. Karena melihat daripada perangai akhlak kebaikan itu adalah unsurnya semuanya itu daripada Rasulullah SAW. Jadi kepada Rasulullah pandangannya itu. Jadi kalau kita pernah mendengar bagaimana gurunya daripada Imam Busiri Al-Burdah, yang Sahib Burdah itu gurunya Abil Abbas Al-Mursi berkata, "Lau ghaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'adatu minal muslimin." Jikalau aku terdinding hanya sekejap mata dengan Rasulullah, maka aku tidak terbilang dengan orang muslim. Itu perkataan Abil Abbas Al-Mursi, gurunya daripada Ibnu Athaillah dan gurunya daripada Imam Busiri, Sahib Burdah. Abah guru sekumpul itu bagaimana mengungkapkan kecintaan dan kerinduan dan bagaimana tenggelamnya beliau kepada Rasulullah SAW itu dengan perkataan ketika waktu membaca syair yang mana bunyinya qad tajallaita. Tak itu kepada siapa? Rasulullah. Tajalli, nampak, tajallaita wa qad dhaharta, jelas engkau itu ya Rasulullah. Wa qad mala'ta, memenuhi engkau itu ya Rasul. Di mana? Fi qalbi wa ruhi. Jadi beliau itu hatinya, ruhnya, sirnya tidak lupa akan tajallinya nampaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi semuanya itu sebagaimana yang ulun sampaikan tadi, beliau itu adalah orang yang tenggelam karang di lautannya nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mungkin karena berhubung air hujan turun lagi, jadi mungkin itu aja yang bisa ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita ini sudah punya modal satu, yaitu cinta kepada orang soleh. Bisa mengikuti setidaknya itu suka maulid, suka baca maulid dan sholawat kepada baginda kita Nabi Muhammad SAW. Jadi setidaknya zahirnya membaca sholawat kepada Nabi SAW. Berapa? Tadi ada yang menyodorkan dalail. Nah, kalau Abah Guru itu kalau secara pribadi itu baca dalail itu sekali duduk satu khatam. Kalaunya setiap hari membaca dalail berarti 7 kali khatam. Nah itu. Jadi tidak ada orang soleh yang mengikuti jalannya Rasulullah itu malas di dalam membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Ada yang 10.000 salawatnya itu yang panjang. Jadi kalau almarhum paman beliau yang namanya Guru Seman Mulia itu menyuruh membaca salawat itu dalam satu hari satu malam 24 jam ini 10.000 kali membaca salawat, yang salawatnya Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa habibika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nah mudah-mudahan kalau kita tidak bisa 10.000 ya 100-200 lah. Tapi setiap hari itu harus ada bertambah. Wa rujjihat ziyadatul iman bima tazidu ta'atul insan. Itu di dalam Zubat. Jadi menandakan iman seseorang itu meningkat itu bagaimana tazidu ta'atul insan, taatnya seseorang itu kepada Allah Ta'ala. Nah mungkin
hanya sampai di sini apa yang bisa disampaikan. Mohon maaf apabila ada salah kata. Kiranya mudah-mudahan kita semua nanti berkat aulia as-salihin mendapatkan syafaatnya daripada beliau dan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meninggal dalam keadaan husnul khotimah, dimudahkan nantinya ketika di dalam kubur daripada soal munkar nakir, dan nantinya dapat kenaungan di padang mahsyar nanti. Dan mudah-mudahan kita berkat Rasulullah, syafaat Rasulullah, berkat aulia salihin kita masuk surga bi ghairi hisab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.